Si alguna vez viste que el check engine aparece y luego desaparece, es muy probable que yo sea el responsable. Soy el sensor de oxígeno y con el tiempo me voy ensuciando gracias a los gases del motor. Cuando eso pasa, empiezo a enviar señales incorrectas a la computadora, provocando que tenga fallas intermitentes. Por eso el check engine puede encenderse y apagarse de forma inesperada. Muchos piensan que es una falla grave, pero muchas veces solo necesito una limpieza. Así que si tu check engine aparece y desaparece, quizás solo soy yo, pidiéndote un mantenimiento preventivo.